Сәлем, біз бүгін жаңа жыл мерекесіне дайындаламыз. Шыршаның түсі қандай болу керек? Жасыл. Енді сыйлықтарымызды дайындайық. Қызыл. Жасыл. Сары. Көк. Алақай, қар. Қардың түсі ақ. Шыршаға ойыншықтар ілейік. Қызыл. Қызғылт. Жасыл. Күлгін. Көк. Кімдерді шақырамыз? Аяз ата мен ақшақар. Бір, екі, үш, шырша жаңа түс. Алақай. Назарыңа рахмет. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа. Сау бол!